Iterluaritsi, neriuppunga sinilluarsimassasusi. Ullaaq manna yoga atorlugu eqaarsaassaagut. Yoga kikkunnit tamanit atorneqarsinnaavoq, aallunneqarsinnaavoq, meeqqaniit arnat angutit utoqqaallu. Taava aamma eqaakkaluaraanni, eqaraluaraanniluunniit eqaanni anguneqarsinnaavoq yogartaraanni. Taava yogarnitsinni ilitsersuininni tasitsaarneq, nukkiulaarneq, taavalu balancigissarneq aamma aalluttartussavarput. Angerlarsimaffissinni imaattunnguamik, allequtannguamik peqarussi, angalalluni nassartakkatsinnik allequtanik atortoqarsinnaavoq, aqequtaasinnaasoq, pujaatsoq, aamma natersuaqarussi, natersuarmi yogarluni aamma ajunngilaq. Taava aamma eqqaamallugu iminnguaq piareersimasuutigissagassiuk. Yogarnermi atisat, oqitsut tasitsaaq eqaarsaarutigiuminartut atorneqarsinnaapput. Aamma alerseqarasi isigaannaasinnaavusi. Taamaammat angerlarsimaffinni sinni yogarnissaq ajornanngilaq. Siullermik isikkakka krydsilaariarlugit balancera atorlugu talikka atornagit aamma ingissaanga. Arriitsunnguamik ajunngilaq. Suu. Taavalu nissusi siaariarlugit. Yogarnermi sapinngisamik pingaaruteqarpoq aamma qitersi siaaqqasarnissaa tuisi qasukkarlugit sakiassi qummut. Taavalu sorlussinni itisuumik anersaartorlusi. Puasi immerluarlugit taavalu arriitsunnguamik puasi imaarlugit sorlussinni aamma anisillugit. Tassa sorlussinni ilummut, sorlussinni silammut. Misilittaqqaalaarsinnaavarput. Torrak. Tassa ingilluariarlusi. Oqarnittut nissusi siaariarlugit. Isikkasi. Ingiaqatigiissillugu siullermik saamimmut. Nati attorlugu ingiaqatigiissillugit qummuutimut illuanullu tassani anersaartornersi ingerlatiinnassavarsi. Nipituumik anersaartorsinnaavusi imaluunniit ilissi nammineq iluarisassannik. Tassa isikkagut aalatilaarpagut uteqattaartillugit. Torrak, taavalu siumut. Sapinngisamik ammut, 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 ammut. Taavalu arriitsunnguamik qummut. Tasitsaarluarlugit. Tassa qitersi eqqaamaannassavarsi. Tuisi, sakiassilu taavalu anersaartorluarlusi. Eqqissivilluta timerput aalaterujussavarput. Suu, taava siullermik niorsisaamerleq, assassisaamerleq atorlugu seeqqussi ataatungaanut inisseriarlugu, qitersiarlugu, nukisi atorlugit niorsi kivilaassavarsi, krydserlugu, illuatungaanut inissillugu. Taavalu qummut seeqqussi tungaanut kivilaanngualaariarlugu, sapinngisamik qummukaqqitseq kiveqqilaariarlugu seeqqussi qulaatungaanut inissillugu, taleqqissinnik isigarsi najummillugu, kaavisilaassavarsi. Illuanullu. Aap. Taavalu qummut ammullu. Qitersi eqqaamallugu anersaartorluarnissarlu. Aap, taava massakkut suli qummut kivilaassavarput isigarput. Sapinngisamik maanna nissussi peqiffiisa nalaani. Tappikunga sapinngisamik inornarpoq soorunami aamma maanga ajunngilaq unitsinnissaa, kisianni sapinngisamik misillaarlugu tappikunga. Taava assassinni talerperlermi isigarsi najummissavarsi. Saamerlermi assassinni seeqqorsi saamerleq inissillugu. Taava tassani qitersiaq eqqaamassavarsi. Itisuumillu anersaarluariarlusi ilummut. Silammut anersaajutigalusi ammut naqissavarsi talisinut kia atorlugu imaasinata kisianni qitersiarlugu ammut. Qummut ilummut. Silammut ammut. Qummut ilummut. Silammut ammut. Nammineq temporsi aamma atorsinnaavarsi. Uteqattaartilaarlugu. Nukisi atorlugit talissinut kia. Aap, taava naggataani silammut ammut naqillugu, uninngatilaarlugu. Ilaannikkut nukinnut ujallinnullu qilusoornarsinnaasarpoq, ernumananngilaq, timi atulernerani taamaattoqarsinnaasarpoq. Ilummut arriitsunnguamik utimut. Taavalu isigarput arriitsunnguamik uterteriarlugu. Assapput atorlugu seqqutta ataatungaanut nukigut atorlugit kivilaassavarput inissillugulu. Torrak. Tassa saamerleq. Taava talerperleq. Assinganik, assassinnik seqqussap ataatungaanut kiveriarlugu, krydseriarlugu. Qummut seeqqussi qulaatungaanut inisseriarlugu. Saamerlermik assassinnik isigarsi talerperleq. Najummillugu kaajallatsilaarlugu. Aalatilaarlugu. Illuanullu. Eqqaamallugu anersaartorluarnissaq. Taavalu qummut, ammut. Aammalu eqqaamallugu qiterput. Aap, taava kiveqqinnerulaassavarput suli qummut. Nissutta saamerliup peqiffiata nalaanut. Taavalu najummillugu saamerlermik isigarsi, talerperlersinnik seeqqorsi, talerperleq. Inisseriarlugu, qitersiarlugu. Talisinut kia atorlugit ammut, ilummut anersaarloriarlusi. Silammut ammut, qummut ilummut, silammut ammut, qummut ilummut. Naggataatigut ilummut anersaarluariarlusi. Silammut ammut tamaat. Sapinngisamik natermut attuussinnaagussiuk. Nammineq timersi maluginiassavarsi sumut killissinnaanersoq. Taavalu imminut piumaffigeqqilaalaarluni eqaalliartorneq qaninnerusarpoq. Anersaartorluarlusi. Aap, ilummut arriitsunnguamik utimut. Torrak. Isigarput utertilaariarlugu. Assassi atorlugu kivilaariarlugu, nukisi atorlugit inississavarsi. Ja, torrak. Anersaartorluaqqilaariarluta. Aap, taava illuttut assagut nissutta saneraanut inisseriarlugit qitersi eqqaamallugu. Ilummut anersaarluariarlusi. Silammut arriitsunnguamik peqikkiartuassaasi timersi peqillugu ammut assasi ilaatillugit sinaanut isikkasi attorsinnaagussigit ajunngilaq aamma maanga sinaanut inississinnaavasi. Sapinngisamik attorsinnaagussigit isikkasilu tigullugit taavalu timersi ammut. Eqqaamallugu aqqaammanata anersaartorluaannassagatta. Soorunami maanna nissukkut malugissavarsi tasitsaarnissigut. Nukisi ujallusilu tasitsaarlugit. Aap, arriitsunnguamik utimut ilummut anersaarluariarluta. Arriitsoralaannguamik naqqaniit qiteralissi naqqaninngaanniit siaariartuaassavarsi qungasersi kingulliullugu. Torrak. Aap, taava niorsisaammerleq siassavarput uunga sannikartillugu, talerperleq peqeriarlugu, niorsisaammerleq siassavarsi. Qitersi eqqaamallugu. Taava talersi saamerleq siaariarlugu, talerperlerlu aamma sanimut, ilummut, silammut, saamiata tungaanut peqikkiartuaassaagut, isigarsi tigusinnaagussiuk kullorsi qummut, assassi qummut saatillugu, isigarsilu tigullugu, illualu, pavunga, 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 aamma isigarsi tigusinnaagussiuk, sanimullu saallusi, qummullu qilaammut qiviarlusi. Eqqaamallugu anersaartorluarnissaq. Inornarpallaarpat takutilaassavara allatut aamma misilissinnaavarsi. Ikusersi maanga timissinni tutseriarlugu, assassi inisseriarlugu assinganik. Imaassinnaavoq aamma uunga killiinnarallartusi, misilaarsinnaavarsi takanunga qilaamullu qiviarlusi. Kisianni sapinngisamik nissukkut maluginiartussaavarsi. Aap, ilummut arriitsunnguamik. Torrak. Utertissavarput isigarput saamerleq peqillugu. Taava illua talerperleq sanimut siaarlugu. Yogami tuaviornissaq pisariaqarneq ajorpoq, eqqissiivillusi angerlarsimaffissinni ulloq qanoq innerani ingerlattarsinnaavarsi. Talersi talerperleq siaarlugu, saamerleq aamma siaariarlugu ilummut. Silammut aamma peqikkiartuaassaasi, isigarsi tigussavarsi assassi qummooriarlugu. Illualu. Tappavunga, tappavunga, tappavunga. Eqqaamanata anersaartorluarluta, qilaamullu qiviarluta. Utoqqaliartornitsinni ujallugut eqikkiartortaramik, taamaammat tasitsaarluarsinnaanissaq yoga aqqutigalugu aamma ajunngilaq, timersortaraanni issoriartupiloornissaq pinngitsoorneqarsinnaavoq. Ilummut. Torrak. Isigarsi utimut. Aap. Taava illuttut allaalaassaasi. Taamaasererussi suli allaakkusunnerugussi assasi atorlugit tunumut nulusikivilaarlugu allaaqqissinnaavussi. Taava assasi illuttut natermut saassinnut inisseriarlugit ilummut. Silammut arriitsunnguamik ammut peqikkiartuaarsinnaagussi takussavarsi nammineq malugissavarsi sumut killissinnaanersusi, kisianni piumaffigeqqilaalaarnikkut tasitsaarluarneqarsinnaavoq. Ikusisi illuttut natermut tutsissinnaavusi aamma ajunngilaq. Taava piumaffigeqqilaarnermi ilummut anersaarluaqqeriarluni. Silammut. Ammut, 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 ammut. Oqareernittut eqaraluaraanni ajunngilaq. Eqaalliartortoqarsinnaavoq aalluttaraanni. Arlaannik aallartiffeqartuaannarsinnaagatta. Aap, ilummut, arriitsunnguamik qummut. Qaammallugu qiteralisi naqqaninngaanniit tulleriiaallugu qummut siaariartuaaq qungasersi kingulliullugu. Yes, torrak. Taava isikkasi utertilaariarlugit. Krydsilaariarlugit. Massakkut massitsilaassavassi assasi atornagit misilissinnaavarsi siullermik. Taava qummut nulusikivillugit seeqqorlusi. Aap, taavalu ingillusi. Taava sapinngisamik ingiffigalugu inissusi. Kisianni seeqqussinnut ajorpat Aatsaannguartut issianissisut issiasinnaavusi. Yes. Taava eqqaamallugu qitersi, tuisi, sakiassilu, taakkua siaarluarnissaat, itisuumillu anersaartorluarnissaq. Aap. Taava assasi illuttut imminnut attuutseriarlugit inussasi tamarmik imminnut attuutsillugit. Taavalu ikusisi narlorteqqissaarlugit qitersi eqqaamallugu. Taava anersaartornersi ilaatigutigalugu paarlagiaallugit imminut ajattaateqattaalaassavasi. Tassa assasi, talisi ulluinnarni atorluartakkasi aamma tasitsaarlualaarlugit. Imaasiunngikkaluarluta ikusisi tassani uunninngatiinnarlugit. Taamaallaat assasi nukkiortilaarlugit ajattartillugit paarlagiaallugit. Imaasiulanngualaariarlugit. Taava seeqqulaariarlusi assasi natermut illuttut. Taava illuanut saassavasi, silarlikkut sangutillugit. Tassa ammut toqqaannarlugit assasi inisseriarlugit ilummut anersaarluariarlusi. Silammut arriitsunnguamik ingikkiartuaassaasi nammineraasit malugissavarsi sumut sukkut malunnarnersoq, taavalu killissaa. Ingissinnaagussi aamma ajunngilaq kisianni tassa, talikkut malunniuttussaavoq. Anersaartorluarlusi. Arriitsunnguamik qummut. Illuanut saatsilaariarlugit, ingilaariarluta. Haalatilaariarlugu tamaana malunnartussaavoq, tasitsaarluarsimagigut. Aap. Taava talersi saamerleq siulliullugu. Sanimut assasi siaarlugit, natermut inussasi tutsisinnaagussigit, attuutilaarlugit, qitersi siaarlugu, sakissasi qummut, tuisi qasukkarlugit. Itisuumik anersaarluariarlusi ilummut. Silammut talerpiata tungaanut sangutissavarsi arriitsunnguamik silammut anersaajutigalusi tamaana qungatsikkut malugissavarsi ammullu. Eqqaamanata anersaartorluarluta. Aap, ilummut arriitsunnguamik utimut. Aap, illualu talerperleq assinganik inussasi natermut tutsilaariarlugit qitersi eqqaamallugu tuisilu. Ilummut silammut arriitsunnguamik saamiata tungaanut niaqorsi sangutissavarsi. Tassuunaasiit malugissavarsi. Ilummut arriitsunnguamik utimut. Torrak, qungatsigut taamaasilluta tasitsaalaarpugut. Misilillugu nikuitsilaassavassi. Nukisi maaniittut atorlugit qummut. Taavalu isikkasi aamma narlorteriarlugit balancersi atorlugu op. Misilissinnaavarsi. Aap. Taavalu aagu ingerlaartilaariarlugit. Balance ulluinnarni pingaaruteqartorujussuummat timitta balanceqarnissaa misilittalaassavarput arriitsunnguamik oqimaassuserput talerperlermut inissilaariarlugu nammineq sukkassusersi atorlugu niorsi saamerleq siullermik eqqaamallugu qitersi anersaartorluarnissarsilu. Saamerleq siullermik kivillugu seeqqussi nalaanut inississinnaavarsi. Balance nassaariniarnerani pingaaruteqarpoq timi malugilluarnissaa nukigut naatsinnittut, maani naatsinnittut qalasitta nalaani aqutsiniartussaapput. Aamma uanga nammineerlunga iluaqutigisarpara Isigisaq ataaseq avatangiisikka eqqarsaatigivallaarnagit timera maleqqissaarlugu. Aap. Taava aamma illua. Nammineq malugissavarsi timersi arriitsunnguamik inissarsi taava balancernissaralluarsimagussiuk qummut talisi. Torrak. Pikkorippusi. Tulliani yogaqqinnissaqqissaagut, neriuppunga peqataaqqikkumaartusi ullumikkut. Qujanaq. Namaste.